Kuåntos dias guaha gi simåna? 4, 7, 12, 31. 7. Håfa i fruta ni 90% hånom sanhalom-ña? Mångga, aga', alageta, sandia. Sandia. Kuåntos putgådas guaha gi unu na pie? 12, 14, 10, 8. 12 na putgådas. Håfa i sigiente na dia despues di Betnes? Huebes, Damenggo, Lunes, Säbalu. Säbalu. Kuåntos na onsas guaha gi unu na libra? 24, 10, 16, 12. 16 na onsas. Håfa i otganon tataotao ni prinsipåt che'cho'-ña i hinakong? I kurason, i igadu, i riñon, i gifes. I gifes. Kuåntos patas-ña guaha i ga'lågu? 6, 4, 2, 8. Kuåttro na påtas. Håfa i putsienton hånom mafa'tinas-ña i tataotao? 40, 60, 80, 100. 60%. Kuåntos simåna guaha gi åñu? 54, 52, 48, 50. 52 na simåna siha. Håfa i ufisiåt na lengguåhen Nasion Kanada? Fino' Ingles yan Españot, fino' Franses yan Españot, fino' Ingles yan Franses, solo fino' Ingles. Fino' Ingles yan Franses. Håfa i etmas dångkolo na desietto giya Afrika? Kalahari, Namib, Sahara, Nubian. I desietton Sahara. Kuåntos na planeta guaha gi iyo-ta sisteman solåt? 10, 18, 8, 28. Ocho na planeta siha. Håfa na klåsen håga' siña ha risibi i haga' ginen kuatkiet na grupu? A, AB, O, B. I klåsen AB na håga'. Iyon håfa na siklo i åñu 1433? Mina'14, mina'dosse, mina'kinse, mina'tresse. I mina'kinse na siklo. Håfa i etmas ma usa na platafotman medio sosiåt gi mundo? Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat. Facebook i etmas ma usa na platafotman medio sosiåt. Håfa i sibilisasion ni fuma'tinas i rueda? Ehipsio, Chino, Sumerio, Romano. I sibilisasion Sumerio. Kuåntos na letra guaha gi atfabeton fino' Ingles? 18, 20, 26, 23. 26 na letra siha. Håfa i nasion ni umimbenta i primet na abanikon elektriku? India, Australia, China, Estados Unidos. Estados Unidos, gi 1882, put si Schuyler Skates Wheeler.